Adhu, caplak ro dâ' emma, yâ. Bâdâ rèng mellèya tana, mangkana. Koca' mè' la pato. Orderan di China, jâ', jâ'. Telepon kita, Bro. Halo. Bâdâ dimma, Plek? Yâ, ka roma. Bâdâ rèng mellè tana marèn panemmona tamoy, yâ. Cèna tang tamoy. Iyâ, yâ Cèna potè. Iyâ. Sulian dâ' dâdina. Oke. Abit-abit. Yâ, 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 yâ. Telepon, telepon. Enter. Bun. Oh, he, Cong. Toju'. Toju' iyâ. Toju' iyâ, bawa, bawa, Bun. Cok, kalam. Ih, deki. Kadhâng bâdâ sè anè, Bun, Bun. Anè apa, Cong, tè, Bun? Dâ' engko' caca, Bun. Oh, ko' caca lagi sabâ, engko'. Ko' marèn, rè, kadhâtengnga Cèna mellèya tana adâ, yâ. Dhâddhi, ko' mon ngangghui ko' caca, lengka' la apa ngapa? Ko' caca dimma, Bun, ko' ghibur ngatètè? Cèna. Soro bâdâ cung-muncung caca, Bun. Loh, itu. Jhâu rè ko' ngorder sa'è marghâna. Iyâ. Marèn bâdâ Cèna. La dina'aghi bâdâ mon dâteng. Siap, Bun, siap, Bun. Ini. Siap. Yo, yo, yo. Iya, iya. Dadah, teh, mati ya, dadah. Siap. Polo Madhurâ, polo sè rajâ, polo sè rajâ, mong kodhâ orèng Madhurâ. Polo Madhurâ, Polo Madhurâ, polo sè arghâ, polo sè arghâ, mong kodhâ. Waalaikumsalam. Plek. Ada berita, Plek. Tunggu, Plek. Iya, Bun. Tunggu, Plek. Ada datang. Waalaikumsalam. Mellè tana? Iyâ, bâdâ kalèbun. Bâdâ, bâdâ, Pak. Kotaan kalèbunna Cèna. Anèng sè dâteng nga' tongghâna nangka. Dhu, wah, Cèna apa? Songol la bâdâng bunto'an jhâlân. Hah. Angor-ngor colo'na. Robâ enga' wâng-ghuwâng. Apeddhâ dhân-bâdhân. Jhâ' songot sè koca' enga' bunto'na jhârân. Mellè tana, Ong. Wah, orèng soghi. Maso', maso', maso'. Kaso'on. Yâ. Dâteng, Bun, mellè tana, Bun. Oh, toju', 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 Pak. Bârâs, Bun. Bârâs. Bu, sudah datang kok, Bri. Ada suara bini. Bârâ, bârâ, kok jhârân, Bu. Rè teppa' ka Cèna temba'an, yâ. Dâ', mellèya tana dâ'enna' apa dinna' ro-soro? Dâ' sapa? Kam langka sepatu pana'è, dâ'. Dâ' sapa? Oh, arèya sè èkoca' kalèbun bâjâna. Ros-koros enga' bukong ghering. Cacèngan ngara. Korang ngakan. Lo' tao. Jhâ' sèngko' rèya Kardiman. Tokang pèko'na tèkkè'. Ghântèngngaghi, moro' cèrè'. Ta' sampè' ketamun. Sè kemma sè jhuwâl tanana? Bellè kabbhi. Ajuwâ tana è di tèmor, rè. Oh. Ajuwâ, Jo. Kèng prèilè, kèng sè lo' èjhuwâl mèngko', oh, iyâ. Abâ' to sè lèng-ngalèng sè lo' èjhuwâl, yâ. Oh. Iki mon èkowa malè caplek, anu, apa nyaman ngaterraghi. Gini, Plek. Siap, Bun. Enggak. Akai-kai. Itu pagdai, na. Kalau orang gerangan, nih, kan. Gila, ngaden la tègui caplek, jè. En sandal aja patoron. Oh. Sabar. Bo, coba. Sabar, Bun. Anu, lupa, lupa, heran. Cè' tako' èlang tokang toguna sandal, lagi kok. Oke, aman, Dina. Oh. Iya. Boy, boy, boy. Ada minjel larang, larang. Oh. Wis la, anu, la niku tanga buah caplek. Plek, plek, ater, plek. Siap, Bun, siap, Bun. Ater. Plek, plek, plek. Oh, arowa tanana, wa. Plek. Jâgâ, tako' tanana èlang, tako' èkèco', Bun. Iyâ, lo. Iyâ, Bun, cè' gendeng, Bun. Bâdâ tana èkèco' dimma. Kecuali keras sebab. Yang mana pèkol? Pèkol. Lo, kèra, Bun. Oh iyâ, kok parcajâ, kan? Bun, bun, ya, bun. Iyâ, mangkana, ya, alaba. Ayah, assalamualaikum. Apa, Wana? Ayah, gue yang perlu tanya sama lu. Lu ada di sini, kadiman mau ngapain? Nangko mellèya tana, ya kan, kok yang soghi. Lu mau beli tanah, utang sama gue lo kok satu lengkang kagak bayar-bayar. Eh, apa mèra mulut? Arèya, ya, Bun. Lu ki tempeleng keluar kata. Ayah, masa gue tempeleng keluar kata? Gue kan janji sama Pak Kalebun. Gue udah mau beli tanah, tanah yu. Kenapa masih lembuan sama tadi, Mak? Ayah. Ayah, ayah, ditiru-tiru orang. Sebelah tanah sih kamu masih bener. Gue yang tepo-tepo, tepo-tepo Pak Kalebun. Uwe, uwe, uwe. Iyâ la, bellè bâ'na tanana la. Padâddhi bân Kalèbunna. Pajungnge tegghu' engko'. Oh, terima kasih, Hamsiah, Hamsiah. Iyâ, kakak tao lè tana, sè penting kok lè pajung, ya. Bellè tana. Gue mau beli tanah. Gue udah telepon-telepon sama Kalèbunna, katanya udah oke, oke. Oke. Toju', toju', toju'. Toju', toju', toju'. Toju' mara lu. Toju', ah, toju', ah. Oh. Ah. Hanya. Ya, ya. Toju'. Kalèbun kagak punya kursi. Masa gue tamu mau beli tanah suruh duduk di bawah? Nyaman kursi tiar, arè lembut, rè ada, iya. Hanya. Kursi. Iya, Bri, kalau tahu, Bri. Enak aja, Bun. Aja sa asli, kena asli. Nya, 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 tuh lah gila. Iya, rèng kèra la kalada iyâ, Bun. Gimana Kalèbun? Oh, nya, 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 ana apa? Hanya, udah mentah lagi. Gue mau beli tanah. Tanahnya yang betul dikasihkan saya, apa dikasihkan Kadiman? Ya, mun sè dâteng rowa ka adâ'. Ini la tanah adâ' remma. Duit yang ada kagak? Kita. Hanya, Kadiman kagak ada duit. Gue udah bawa duit. Adâ' pèssè dua lo juta tanah kok. Gue barusan kan udah bawa gue. Kemma pèssè. Barusan? Iyâ, kemma mon adâ' engko'. Kadiman mana? Lo tao. Hanya, payu gue dibawa kabur Kadiman. Tabeng, tabeng. Tabeng ka beli roko' bi' Kadiman. Mata.